akekho njengawe, akekho ofana nawe. Siyabonga ekuseni siphambi kwakho Nkosi, inhliziyo zethu ziyakugulela, umoya wethu ulangazelela wena. Somile ekuseni ukufuna wena, Thixo wethu onamandla. Nali Nkosi izwi lakho lizofundwa yonke imimoya ekhohlakeleyo emelana nezwi, siyayiyalela mayithuli ithi cwaka ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaJesu. Every spirit esimelana nentando yakho siyasithulisa ngegama likaYesu. Oshata kabarusika ukatoske pambelia moshata kasuli kapambe ruskata pambolika aikomendele karuska usanta koskebai. In the mighty name of Jesus. Urika sulabaika. Kubani luvela kwa Edom, ban luvele Bonsera, meshwa kathauz umlilo, nwele zakhe zimhlophe, ngubo zakhe zinqombela. Nyala semandleni obuninzi ngoyedwa kaIsrayeli, ndoda yabahlolokazi, kunza abayikhuza uhlaba, xhwane labingwayo, nyange lemihla usifungile mathotha enhla kuyizolo, kuwe namhlanje, kuwe naphakade, liyohlula izulu, siyohlula inhlupheko, siyohlula izilimo. Wanqoba ukufa, wanqobela abafile, siyakhahlela ndoda yempi. Hayi uliya ziliyanto alisiliya iliyasumaita haikome silihata hameika elebrusiata mayete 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 harozilia papazela papazela wanqumla amanzi lwandufefe papazela moyinwele. My God, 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 yes, the consuming fire. Moinwele, we want to experience Hebrews chapter 12. Our God is the consuming fire. Moinwele, we want to experience your glory manifest as you like. Messiah Tata. In the mighty name of Jesus. Let us monitor. Yeah, man. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. I can tell if you share an average believer, ungayicengi apha ekseni ubuyambona lo hlele exa kwakhe is just a normal person, ungambusi ungamcengi. We are here to experience the glory, we are here to experience the fire. Ulia mahasili atome santa kape hikabarasuta hikome hante kaya ula bahasitopa hama santa ula hatelia kata fulegani masango hasa assemblies of God. Let the King of Glory enter in this place. Sata Baraka, Ulama Sataka, Sante Barakata.
1 minute, just blast in the spirit. 1 minute, blast in the spirit. 1 minute, blast in the spirit. Blast in the spirit. Satakata papa. Ratakata tatata. Satatatatata. Blast in the spirit. Kondela hataya. We charge the atmosphere. We charge the atmosphere. We charge the atmosphere. Koma sataka. Ratakataka. Satakatakata. Ratatatata. Satakatapa. Ulama sata. Tarakato. Sons of Jezebel are dying right now. Sons of Jezebel, you are losing power. Charge the spirit. Samba husata. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Hey. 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 Alom resika papi. Hey. Come on, we have 1 minute. Pray in the spirit. Thank you, Jesus. Hey. We can sit down. Because we let go. Thank you, Holy Spirit. Masithathe-ke elithuba cela nje ipower kule mic yakho. 30 minutes, then we leave. Sipulise tata befundisi abakhona nomama befundisi sibulise kodata bonke be leadership nomama sibulise otata sibulise omama sibulise abantu abatsha Sunday school ngegama lenkosi uJesu Kristu, amen. Siyabulisa kwi Great Kai Convention ngegama lenkosi uJesu, hallelujah. Siyabulisa ke kwi committee yethu nasekuseni ngegama lenkosi uJesu Kristu. We are blessed. Siyambonga kakhulu uThixo othe xa bethandaza nathi satyhileka ukuba sizoma kule platform enkulu kangaka. Siyambonga uThixo kakhulu. We bless the Lord. Ngingumzalwane uNamba njengoba sekutshiwo. Tshatile nenkosikazi, Nkosi sikelele ngabantwana abathathu. Siyakhonza ke emqanduli phansi kwe leadership kaTata uMaqhina, Assemblies of God, back to God. Siyambulela ke kakhulu Yesu oyincedile impilo yethu namhlanje. We believe izinto ezizakwenzeka apha ekuseni zingumangaliso ziyoyikeka. Luke chapter 4 verse 14. Cela kubafo bethu ababesound basiphe nje kancinci. Nje kancinci nje abafo bethu. Thank you siyabonga. Luke chapter 4, Matthew chapter 16, Sifunda Acts chapter 13, then we pray. Sifunda Luke chapter 4. Yes. We read Verses 14. Verse 14. Wabuya
Ithi iBhayibhile wabuya uYesu enamandla omoya. Eye English ithi, and he returned with power of the Holy Spirit. Thatha ke verse 18. Verse 18. Verse 18. Umoya wenkosi uphezu kwami. Ethe ngenxa yoko yandithambisela ukushumayela indaba ezilungileyo kumahlweni. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the gospel to the poor. Yes. Indithume ukuba ndiphilise abanhliziyo ityumkileyo. Yes. Ndivakalise inkululeko kubathinjwa nokubuyiselwa kokubona kwabazimfama. Ndindulule abaqobekileyo bekhululekile. Uba ukhona oseyimfumene uMatthew chapter 16 only verse 18 yedwa. Nam ke ndithi kuwe unguPetros wena ndiya kulakhela phezu kolulwalwa ibandla lam. Nam ndithi unguPetros wena, I will build my church upon this rock. Namasango elabafileyo akayi kuloyisa. Masibone ke elibandla alakhayo chapter 13 wezenzo verses 1, 2 and 3. Acts chapter 13. Kwaye kukho kwa Antiochwe ebandleni ebelikho. Ithi iBhayibhile bekunabaprofeti nabafundisi abathile. Yes. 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 Ke kaloku kwaye kukho kwaAntiokhwe ebandleni ebelikhona abaprofeti nabafundisi abathile abangoBarnabas noSimoni ekuthiwa nguNigere noLukiyo waseKirene kwanoManeyeni owondliwa noHerode umphathi wesahlulo sesine noSawule. Bakubona ukuba ke bayabusa enkosini bezila ukudla, wathi umoya oyingcwele, ndahluleleni ke uBarnabas kwanoSawule baye emsebenzini endibabizela kuwo. Bathe ke bakuba bezile ukudla bathandaza, babeka nezandla phezu kwabo babandulula. Verse 4. Verse 4a yedwa tata. 4a yedwa. 4a. Yes. Bona ke ngoko bakuthunywa ngumoya oyingcwele. Ithi iBhayibhile bathunywa ngumoya oyingcwele. Baba liyaphila izwi lakho linamandla. Thetha ngalo ngoYesu Kristu Nkosi. Amen. Ngicela nje sibonisane ngalamazwi, angeke silitye ixesha noba engathi ngamavesi amanitsi. Ngesikhathi ndifumana i-call kuchairman, ndithandaza uThixo wabeka enhlizweni yam, ebeka le message ukuthi kwintsuku zokugqibela uThixo wakha ibandla. And elibandla alakhayo, umoya oyingcwele is the one
akhangaye elibandla alakhaya. Mhlawumbi le message yami ndingayibreaka ngento ethi uma ngaba ungumuntu kamoya masimbulele utatomkhulu uNkomonde izolo izinto ezininzi azithaphazele umoya ingcwele uzibekile kakhulu enhlizweni yami. Siyambonga kakhulu. Uba ngaba ungumuntu kamoya nokuba uyawaqonda amaxesha kaThixo okanye uyakwazi ukurida ukuthi kwenzeka ntoni na, uzawubona ukuba in our days there is a war. Kukhona imfazwe ekhoyo. And njengokuba kukhona imfazwe ekhoyo, le mfazwe le ayifuni intoba uzidine ngoba uyithandazela uba mayiphele, ayizuphela. What you can do is to find ukuthi yeyiphi iteam oyidlalelayo kule mfazwe. Okay, manphinde okanye mhlawumbe manike ndithi in our days manike ndizapha ebandleni Assemblies of God. Apha Assemblies of God, back to God, there is a spiritual war. Yeah, yiloo nto size kuyo apha ekuseni. Yeah, there is a spiritual war, and njengoba kusiliwa nje xa ndithi spiritual nindibahambe njengoba kusiliwa nje susu exhausta uwaste ixesha usithi Thixo mayiphele lento. Akho ndlela yawuphela, into ezawuyenzeka izawuyigain amandla. Yeah, bakhona abantu fine. When uMalaki a prophet, uthi before the coming of Jesus Christ, I will send Elijah. Phambi kontoba uYesu ehle ndawuthumela kuni uEliya. And xa ufunda kuthiwa it was 430 years kungekho mbingeleli, kungekho mprofeti, kungekho mntu endlini kaThixo. 430 years bekuphila amadimoni, kuhamba izombies. 430 years. Uthi uThixo before ndithumele uYesu ndiyawunipha uEliya to break this cloud. And xa ufunda ngoEliya, uEliya is the one oye wakwazi uku-expose i-system kaJezebel. Manicacise le war le sibonayo yi-war ephakathi kwe-sons of God and the sons of Jezebel. Thina siyame ixesha elide uJezebel simcomforta, sihleli naye, simbusa, sidense etafileni yakhe, esipha abantwana, esipha imoto, esiblessa, siblesswa nguJezebel. But now is the time now intoba umaqade intoba onyana bakaThixo bayarisa to unmask the system of Jezebel. Yeah, and the system kaJezebel is strategical because uJezebel endlini kaThixo akafuni wonke umuntu. uJezebel zimbini izinto asikhangelayo in the house of God. Ukhangela i-prophet, akhangele i-man with fire. Every time Assemblies of God kurayisa umuntu ongathi wahlukile kubantu esibaqhelile, lo muntu lowo i-persecution ne-powers nabantu abancedisana noJezebel bamtyhilizela emnyango, bempeyinta, besenza soba uyaphuma apha ecaweni makaphumele ngaphandle. But now i-strategies kaThixo akavusi one man, akavusi giant. uThixo uvusa amadoda.
So now mfundisi uNtila kwenzuku zokuphila kwethu the blanket ingubo kaEliya iso expose uJezebel and the king of glory in this church. Ngoba kudala sishumayela izinto ezingavakali kodwa imessage ezawushunyayelwa emva koba uJezebel exposiwe, we will see one flag at Jesus is alive. Nkosi yami. Yeah, so kukhona imfazwe ngabafumana abantu abathathu lapho ngala ngehle lapha tata ngibela phezantsi. And what into edileya uThixo kule mfazwe yenzekayo, because njengoba sinaba bantu sinezindini njengoba bewina ibandla likaThixo, ibandla likaThixo beliqhubela kwi-glory. Ngicela ume kancinci ngapha, ngicela ubhekele baba wami. Sons of Jezebel. I-sons of Jezebel zithatha ivision yomntu owakhwela ibhayisekile ngo-1945 esithi isongo esibrown wazowa kwelethu with a vision of back to God. So i-sons kaJezebel zibulala back to God, so that sibe ikawe sibe lisonto akwazi amadimoni ukuhlala phakathi kwethu. Into edileya uThixo because sinaba mamqeko and baninzi yabona bayingozi apha, ngabona baninzi but bablind abazi bakunini. Ngaba bacula ukusiyadumisa Sunday Saturday ubafumane emadlozini bexhela ngaba bathi i-Assemblies of God yeyona cawe enamandla emhlabeni, ba-confused and ngaba baninzi. Into esibethisa kakhulu sibethiswa yile group, and le group le isupporta the sons of Jezebel. When uThixo esithi wakha ibandla usebenzisa aba ngonyana baka-Isaka, bayawazi amaxesha bayayazi into edingwa i-Assemblies of God now, and batyilekelwe ukuthi uxesaphi, kodwa badinga because iforce ilapha but ba-too weak. Bazukhupha ishumi bakhupha ishumi baqoqa iminikelo bahamba ikawe bafaka upresident ecaweni. They just go on Sunday, go on Monday, baye kulesine baye kulesithathu bagqibile, abakwazi nokuziyela in the throne of God. And ibandla lethu lihamba ixesha elide lipastoral, ilibandla likwazi ukwenza opastor for a long time. Umprofeti nompostile file bengabalwa kuthiwa bekho bagqibela ngo-1945. Esezathi ihlobo labaprofeti esinabo babulawa, imessage abanayo yethi phakathi kwenu abakwazi uyithetha enye into. Benziwe uJezebel uyasiqhatha. Siyakwazi thina simbona uThixo akekho kodwa athi umprofeti ndikhona, and xa ithe andikho phakathi kwenu ningambulala. Kanti uThixo uyakwazi uma nentshaba asiye uIsrael ambe nentshaba, uThixo ancedise intshaba ukudestroy uIsrael. Ngotheni lo sithi sithethe emadlozini kuthi uphakathi kwenu kanjani singaziboni great act hayala. Now kule convention sizoprovoke sizothi nina kulate nina
yekani le nto niyenzayo kule niyasilibazisa. The Bible, I will send Elijah, the spirit of Elijah. The spirit of Elijah is the spirit of fire. Can you exist in our days if you don't have the presence of God? Presence awunayo. If you are lacking the presence, genuine Holy Spirit, not umoya was a sense of God, Holy Spirit, umoya ufika ikawu ngekayazi. Ile ebona ikawu ivamile ukungafani ifike eqala kunathi. Abantu basikoreke ngomoya wekawu. Kanti ikawu ibe late, thina sidibane nomoya ingcwele zingqaqeni singasense of God. Sanika umlilo ikawu singayazi, kodwa ikawu iyakwazi usijaja ngomoya wayo. Awungeke ilunge. Awungeke ilunge. Ake ngithethe lento ndihambe. I was praying ngezinsuku zakonvention, praying. And I saw a big woman. Yabona lo mama ohleli kwi-throne. Mama omkhulu ohleli kwi-throne. Khona abantu phansi, abantu bayakhala kuye bacela amandla. Bathi sipha amandla. Ingathi naye lo mama uconfused, ujonge eceleni uyalila. Ingathi akanamandla, kodwa bayaqhubeleka bathi sipha amandla. Kwathetha ivoice kum ethi look ke kuJezebel. kuJezebel aba bacela amandla ngaba kudala bemqhwabela izandla. Lo mama ubelila esithi angisenamandla, bembuza ba apha amandla abo. Wathi jongani emva kwenu le generation evelayo angisakwazi ukumelana nale generation evelayo. Le generation evelayo i-generation engafidwa nguJezebel, i-generation ehlangane noThixo ewilderness. Futhi umonde njengoba lo mama ekhala besithi aba siphe into yokuyoyisa, sinika amandla to kill this generation. Wathi lo mama soze niyoyisa. Babuza ba amandla abo aphi, and then umoya ingcwele wandisa to a room, beautiful room. Apho ndifike again kugcwele mama. Ho, isound endiyive phambi komqeku sange ndayiva. They were like, emzimbeni wabo bekuphuma ismoke, literal ismoke sigcwele umhlaba. They were praying. Wathi uThixo ngobaxelele ekuseni that le generation evelayo ixhomekeke kubo ukuze bayigade bayibiyele. Assemblies of God, back to God. Now God is building a church. And njengoba uThixo esakha ibandla, i-pattern yokwakha ibandla kahle uJesu uqale into ebeyiprofetile. Ngoba uYesu lo othe I will build my church and the gates of hell namasango labafile elibandla dilakhayo akayi kulahlula. Now sikwi-8 sifike apho uYesu anganxibanga lamb but unxibe the lion, because
because now Jesus is building the church, and elibandla lakhayo funeka cast out the gates of hell, ngoba amasangwe labafile aqhuba phakathi kwethu. But the church, the radical church, the apostolic church, ibandla lezenzo sabapostile, the church liyakhiwa. God uYesu wakha ibandla and isystem yokwakha ibandla lakhe, ngoba uthe xa ndisakha phambili. Uyabona i-issue le, enye i-issue le esifacene nayo le yoba xa kuthiwe kuzawubekwa abaprofethi nabapostile ibe ngathi ngabanamandla, abanamandla, yicommand ethe xa ndisakha ndizawubeka bona. And phaa kwi-fivefold nyhani akho mntu super, but i-responsibility super. So akho mntu ongcono phaa, kodwa i-responsibility yona ingcono, ngoba umvangeli angangabi ngcono kunotitsha wezwi, kodwa xa ujongile umvangeli une-responsibility engaphezu kwakatitsha. Utitsha kangeli ehlathini, uthatha abantu abasebegqityiwe, umvangeli wehlathini. So i-responsibility abantu iyalingana. Xa ujonga umvangeli ujonge notitsha wezwi, uzawubona ukuthi aba babini noba belapha kwi-fivefold, kodwa into abayinikiwe ayilingani, ngoba umvangeli ukhupha abantu phakathi kwenyoka. That's why kubalekile into yoba abantu singabathiyi. Uyabona funeka singabathiyi abantu sithi ngabavangeli bengengabo. And kwezinsuku zokuphila kwethu iya ipruveka lento, because abantu xa beshumayela sukuba bekhapha i-agenda. And strategically apha ebandleni ukuze unikezwe i-credential funeka ushumayele. So abantu into benza uba bayoshumayela banento abayijongile, immediately beyireceiver they stop preaching. So ngokweministry thina asinabavangeli, sinabantu abamisa intente ngoba bekhapha incwadi. Xa zithathiwe incwadi bayeke. And uba ngaba bonke abantu abaqale ukushumayela ngoba bekhapha incwadi bayalwa ngoku. Andiphinda bonke abantu abathe xa beqala ukushumayela babe bephusha incwadi zabo ngoku babhizi bayalwa ngoku, ngoba kuvele igeneration engabuzi kwa incwadi uba ziphi na. Kuvele isizukulwane ngoku esingalandeleli noba incwadi zisaqhubeleka na. Cha babhizi baphaya ezingqaqeni bayasebenza. And i-strategy ukuthi abayekeni bazawuthi xa belambile babuye abayazi uba phaa kukho into ebondlayo phaa, kukho into abanxibisayo phaa, kukho into ebafidayo phaa. And le nto le yokukhapha incwadi yenze i-spiritual authority sehla, because ngoku i-spiritual authority sehlile. Abantu bangena begula ecaweni baphume begula ngoba sinabavangeli abakhapha incwadi. And uyaphosisa xa usithi ayiko kwethu ukuphilisa abantu, ayiko kwethu ukuvusa isigwala, ayiko kwethu hayi you are lying. Udinga ipetrol ugcwaliswe uzo understand into yoba isigwala fanele bazihambe. Yeke le nonsense ethi uJesu nge-23 nge-24 uyabuya, akho Yesu ongabuya ibandla linje.
le nto sithi uYesu uyabuya sikhwazela abantu sifika singayenza isiqhelo ngoba xa uYesu ebuya nebandla malishape to the level evezayo uba Jesus is coming. Jesus was God. Jesus was God. uYesu wayenguThixo ebuthixweni bakhe. uYesu akalosana likaMariya. wayekhona uYesu uMariya engekabikho. uYesu akafikanga noMary. isystem yomhlaba ethi uYesu ufike noMariya. Jesus was there and he was Alpha and Omega. uThixo onguYesu ukuze akwazi ukufanisina kwanyanzeleka phezu kwakhe kufika ibaptism kaMoya Oyingcwele. ngoba uYesu uphile iminyaka eyi-30 abantu behliwa ngamadimoni ekhona ekhwela isitulo ayothengisa edolophini. uYesu ekhona ehlala nabantu abantu besifa kanti ubagwethu. Jesus was there until kufika i-calling phezu kwakhe yamqhubela kwibaptism. xa isiya kwibaptism kanti uyodibana uyabona umsebenzi kaMoya Oyingcwele kanti uyohlangana noMoya Oyingcwele. uYesu uThixo wadibana nomnye uThixo, God the Son wahlangana noGod the Holy Spirit. yaqala i-agenda kaYesu yaphumelela. and njengoba uYesu singamlibali nje uphile uYesu for 3 years kwi-ministry. Only 3 years. kodwa imisebenzi ayenzile ngeke siyimejarise. ngeke sifike kwizinto ezenziwe nguYesu ezenze kwi-3 years. ngeke sikwazi. iBhayibheli ithi emva koba ehlelwe waholwa ngumoya wamsentlanga. xa ebuya entlango ezokwakha ibandla ithi iBhayibheli he returned with power. with power of the Holy Spirit. Jesus was full of power. uYesu wayigcwele amandla uYesu wabuya enamandla uYesu kaMoya Oyingcwele. ithi iBhayibheli wangena kwizindlu ze-synagogues. First time efika uYesu kwi-synagogue kuMarko chapter 1:26 ithi iBhayibheli uthe esangena umntu ebengaphambili wamcela ukuba makashenxe afundise. kuthiwa xa ifundisa amadimoni kubantu ebebengaphambili amadimoni ahlayisa athi what kind of a man. yabona namhlanje anxiba i-black and white amadimoni. bomjonga kwa umuntu ohleli phansi kwakhe othi xa imile ithi iBhayibheli bathi kubani kuthiwa yathi eladimoni alikafiki. siyayazi uba unguYesu alikafiki ixesha lakho uzosikhupha by this time. so uzosikhupha lingekafiki ixesha. kuthi idimoni efike uYesu efundisa. elidimoni belifundisa kwangena uYesu wacela indawo wafundisa. lathi idimoni susikhupha siyakwazi balikafika siyakwazi buyeza kodwa ayikabilo xesha lakho eli.
sisadensa apha, sisanxiba isuti apha, sisaqhuba inkonzo. A church minus power is the synagogue of the devil. Lonke ibandla elilibandla ngoba kukhona otata nomama ne-teenagers no-Sunday school amandla engekho, i-prince yalapho nguSathane. I-influence yelo bandla ngumtyholi. Andithi e-Efesu xa ufunda incwadi yase-Efesu, you will never find uPaul rebuke. Yonke incwadi yase-Efesu uPaul uyaba encourage, because elabandla eliya belisenza kakuhle before God. Kodwa uJohn xa irholo amehlo lahlwe esiqithini sasePatmos, uthi xa ijonga ibandla lase-Efesu uthi, hey nina nilulahlile, niyafutha kodwa nilulahlile, niyanikela kodwa you don't have the first love. Ngoba ibandla elinothando, elo bandla ulibona kwa kwi-soul winning ukuthi elibandla linothando. Yazi thina abantu abawina isoul sayeka ukulwa namadimoni, silwa nabantu benkonzo. Uyabona thina soul winners sahlukana kudala ukulwa namadimoni. And right xa usekhona immediate uthatha intente uphakama, amadimoni akavuki novuka, kuvuka aba ukade uhleli nawo. Ungekakhweshinwa nguSathane, ukhweshinwe ngabo bakubethe. And xa uye wa immediate uyiqhuba laa ntente kuthiwa uqalekisiwe, umameli uyowina u-extend inkonzo kodwa kuthiwa umameli, kodwa the same thing ebangela uba sibe lapha. Intoni reason yoba siqunda lapha? Jesus never ever had a pulpit. Vangu yesabe na pulpit, wafenge na pulpit. You will find Jesus ehleletheni. You will find Jesus ehamba esitratweni. Sikhonza bani thina esilwa ngeconvention, silwa ngekho. Jesus is the only man eya uyese bese khona bengazuza apha. If we are utata unjotini besaphila enyameni ebengasusonxiba suit up, you will find Jesus ehamba esitratweni sasemthatha esithi the kingdom of God is coming. Simanipulatiwe i-system kaJezebel elwa ne-soul winning. Akusekho mntu onehanga to preach the gospel. And every man in this church opposes soul winning. Gayiwe thini. Bakhona abantu abacinga bafana uba sophelela apha. No, siyagqitha apha, ningasi-abuse apha, ningasicinezela apha, ningasibetha apha. Khona apho siyakhona sezawuvulwa incwadi, kuvulwe nenye, sisezawuthilwa. Sawuthilwa lingamapostile abangawini imiphefumlo, sawuthilwa lingabavangeli abahola imali without power. Awunantloni zoba kuthi ungumvangeli, awunantloni onikeza igama engaka ukuthi ungumvangeli kodwa uphela 365 days awunamphefumlo. Umvangeli onjani lo? The whole year akawini imphefumlo, umisa intente ngesazela sobe sondliwa ikawu, ayomisa intente. Naxa ufika kulaa ntente uyabanda, akho power ngoba intente yesazela abathunywanga. Jesus is the Lord, the one who is to come, the rose of Sharon, the lily of the valley, the bright morning star. Udinguye ndinguye futhi udila namhlanje ekuseni. Ithi iBhayibhile, he returned with power. Wabuya uYesu kade ufana egcwele amandla.
umelane nathi yawuthi asinambeko bakhange wadola manje ngeke umelane nathi awungeke usithinte thina awungeke usikhaphazele usibetha namhlanje kusasa sivuka phaya usibethe phaya ngalamini sivuka phaya and sisi bathi niqalele siyiflock ngo-12 o'clock siyafonelana siyiflock ngesanthulo zobusuku sithi qina ndoda qina sibuyisela into kaNicholas Bhengu in his presence silanda ivision abayicinezele bayithuthele emangcwabeni siyilanda radical ukabasata katolia hembre katuba yata sulabasata I come as a hepeka Cambridge Katumbi I Capelia Jesus Makojana let this man exalted I pala melendota assemblies of God Woshata kapa Ogama daughters Paramisayo Mawehle and let Jesus agenda up. Yes, you agenda up. Yes, you agenda up. Yes, give the back and gospel up. Is the one who is to come. Also, Father, this is Zake. Namangobi. You see power. Umsebenzi wepower. Ngoba asohluki nge-credentials. Uyabona tata uMdebuka, Anglican Church they have pastors. Asohluki ngatayitile. Into sohlulayo ipower. Today you will feel power. Namhlanje you'll gain amandla. Lo wasisi ongathi ubizelwe wena kula local church ophila iminyaka engazange amthola umoya ingcwele. Kwafika i-teenager ethola umoya ingcwele. Imenzela i-stress irritate. Xa iphela le convention uzamface emehlweni. Timothy be confront abantu na 19 years. uThixo zangathi uThixo wakhe ibandla ngo and xa ikhe ibandla akazusichitha kodwa phakathi ebandleni uzokwakha ibandla and you will feel pressure xa ungakhi xa ungekho kule party yakhiwayo uzawufika ngathi uyabulawa kanti iproblem awukho kwaba bakhiwayo ithi iBhayibhile wabuye egcwele umoya tatufana wabuye uYesu egcwele umoya uYesu waqala wathi I am building my church and ukuze nibone uba libandla lami eli the gates of hell gates ayingomathini. There is a difference between demons and gates. Xa besithi vulekani masango angena ukumkani wozuko lo othi ngubani yena lo kumkani yayisi gates ngoba zona i-gates zii-powers and i-powers ziyakwazi ukuba ii-powers zikuconfront and xa ungaphethanga nto xa ungakhange ngoba wabuza noMoses wathi uThixo uthi khulula abantu zabuza ii-powers uba ngubani yena lo Thixo wathi sengixele uba ndinguye zathi ii-powers hey khawuthetha into engcono kunale nto uyithethayo kwanyanzeleka uba athathe intonga power ayibeke phaa singathini singayaphi ngaphandle kwentonga yintoni esingayenza ngaphandle kwentonga ngoba
Izasi zikaFaro ziphethe intonga. Uthi uYesu yalaka. Phela sithethe nje ngezinto ezi4 apha kuYesu sithandaza. 1, i-calling kaYesu ibingafani ne-calling as it was not an ordinary calling. Umuntu immediately esindiswa uyabizwa nguThixo. uThixo is the only person ongasoze asindise umuntu amsindise nje. uThixo akakwazi ukudlala. uThixo xa esindisa umuntu une-agenda ayiphushayo. Ngokusindiswa komuntu, ukusindiswa uba ngaba umuntu usindisiwe wamkela uYesu, ngokusindiswa automatically une-calling ephezu kwakho ekufuneka before ufe uyifulfile. Ngoba xa ungayifulfilanga uzaba ne-problem yokufika ezulwini u-empty. And izulu alikho cheap ngaleyo ndlela. Izulu alikho cheap ngaleyo ndlela. Uba ngaba into ibizelwe nguThixo awuyenzanga emhlabeni, usezawuphendula ekhaya. I-calling kaYesu yayinge-calling ordinary. Yiva kwale nto uba athi uYesu xa ivela abuze uNathaniel uba yintoni engavela, yintoni ebesiyilindele engavela. uThixo akabizi mntu ngoba umuntu erhalela ukubizwa. Xa iza kubiza uThixo akagqithi kuwe abuze uba ndingakubiza na. uThixo ubiza ifemele kwenu ihluphekile nihlala endlini eyi-1 abiza uThixo. Bahleka abantu bathi lo mfana uyaphambana lo akafuni ukwenza nto. uThixo akubiza. And uThixo angakubiza uhambe emhlabeni ungakhange ube nanto. uThixo akabizela ukutyebisa abantu. Into abangela bathatha ufana kuliwe kangaka ngoku into yoba sibhuthe i-calling, sacimba i-calling yinto yokwandisa isipathi. Esenzathi abantu bayaqaba. Bayaqaba abantu kule cawa. Bayaqaba. Baphethe izitofile zokufika emabandleni amakhulu ngoba wonke umuntu ulambile. And uyakwazi ukuthunywa uye endaweni, in fact ungathunywanga uye kulaa ndawo ungathunywanga utshiswa lubizo uqala ulokhana. Xa igeyini amandla kuthiwa suka phaya. Uthunywe umuntu ongakhange abe nantlisiyo kwanala nto uyenza phaa ife laa nto. Yazi uba ngoku sasikhula utata uNkomodo uyithethile nendizo lapha. Ngoku sasikhula sasicimba icawa inkulu. We were having a mentality that this church is big until safumana umoya ingcwele sabona uba abantu abaninzi apha babheka esirhogweni. Balinde isiwoko in the place of God. Ndiyayazi imisebenzi yakutsho xa ifika, ndiyayazi ndiyakwazi unalo negama elihle, udumile negama lakho lihle, kodwa ndinendawo ukuyichaphaza. Ingozi le nto yoba negama elihle. Ingozi ngesikhathi ndithandaza ndamfunela uchairman uThixo wandibonisa literal i-decoration idliwa ngumlilo. Handaza idliwa ngumlilo entabeni. Wandibonisa uThixo econvention wathi by now bekufanele into yoba nisadecorate ngamaphepha nini. By now bekufanele iglory yami ihleli. Rekazula wandibonisa uThixo idliwa ngamatshe entabeni ndirola. Wathi uThixo, let me tell you, into ezakwenzeka la convention, you will see the glory. And
And this kind of glory ezakwehla ayizufika iSunday not bendixelele le glory ezakwehla izokohlula ibhokwe esigusheni izokohlula onyana bakaJezebel. Jesus, imessage ezawushunyayelwa ngo-2025 2026 imessage. uYesu ayingowasezintenteni, uYesu ayingowasesitratweni. Ithi iBhayibhile babengayeki ukufundisa nokushumayela entempileni. uYesu uqala entempileni nasemakhaya, ayingowasententeni uYesu. And xa sithule ngoYesu, uyabona ngithi uba uzuqonda uba sithule ngoYesu, kwandi witches. Oh, i-witchcraft iyanda. And i-witchcraft is strategic. Ngoba i-witchcraft ayihlali ngasemnyango. I-witchcraft immediately ngena ifuna ukuzapha. Yabona njengoba uYesu nimyekile nje uYesu nje njengoba uYesu nizawugida namadimoni apha. Ngoba xa uthetha ngoYesu, uYesu uqala kuwe. Ayikho igiant kuYesu. Xa ushumayela uYesu uqala kuwe athi uliqoki wena, thula ngamba uliqoki. Athi uYesu athi wayilahla i-calling wena. Jesus Christ. Once sithule ngoYesu, once uYesu angabikho esenta, once uYesu angavakali, angabi mnitsi uYesu, yazi uba uSathane uyadensa kuleyo ndawo andivale. uJesu yedwa okwazi ukuphula imivalo yesinyithi. Ithi iBhayibhile how God anointed Jesus Christ of Nazareth. How God anointed Jesus. Jesus was anointed by God. Wathanjiswa uYesu. Silandela uThixo owayidotyiwe. Jesus, when Paul would even ilizwe that will come in the church to find wisdom. The world will come. Ilizwe lizawuze ebandleni lizofuna ubulumko. Ngeke lize ilizwe in our days. I believe intoba siyayazi intoba ireason yoba Peter babethwe bebengabethelwa kushumayela. Ngoba oGamali bebekhona. Into yabenza bo Peter babethwe bebethelwa imessage, hayi ipreaching. It was not about ukukhwaza. It was about uba yintoni ithethwayo. Naxa bebanjwa kuthiwa yekani qhubekani nithethe ngezinto zonke, thethani ngezinto zonke kodwa leave this name. Ngoba asinangxaki nezintsomi nizithethayo, sinengxaki neligama. And into before uJesu abuye, iBhayibheli ithi kanjalo ukwenzeka kwezo zinto unjengomuntu ongumama ephethwe yinimba. Thina asuzuyiva ipersecution, asuzubekwa phawu lahamnwa. Thina asuzusahwa, asuzuyenziwa yonke lento ezakwenziwa when uJesu ebuyile. Thina into esawuyiva thina sawufa iwave. Thina
sawuwave yepersecution ayizofika kuthi ganxa mamaqelana kodwa sayitaste iwave. Uthi intshutshiso zizawuza ngesele ngoba la nto bengiyibona pha ikhala isithi ayisenamandla. Umoya Ingcwele undixelela uba soon izawutshintshwa ngoba kwi-Old Testament uJezebel ebekwiform kamama, kodwa kwi-New Testament ebekwiform katata. So the more iwar inyukela, imfazwe inyukela, kobuya uHerod. uJezebel akangomntu i-16, uNebukadnezar akangomntu i-16, uFaro akangomntu i-16. Uyafuna uproof ukuthi uJezebel i-16. iBhayibheli njengoba isithi nawuthumela uEliya xa kuzozala uJohn is prophet, usithi John will move with power. Bam, uJohn uzawuhamba ngomoya nangamandla kabani kaEliya. Ngubani owaqhawula inhloko kaJohn? Intombazane ingqongqa phambi kokumkani. Uthi ukumkani icela, intombazane instead of ukucela iyasuka iyosabela kuJezebel. Uthi uJezebel jonga into ebangela uba ndisuke kwi-Old Testament ndizofika apha ndifuna intloko kaEliya. I-reason yoba ndizongena apha ndifuna uEliya and ndifuna umntu othwele a Christ-like character. Ngoba uPaul uthi until uKristu abunjwe. Yabona nale generation yami yancila. Incila ikhonza ngoba uKristu akabunjwana. Le generation iseli wine. Ikuli dumisa because there is no Christ. Uthi Paul until uKristu abunjwe kuni. When uKristu ebunjiwe ufakala use-ofisini ukuthi lo wasezulwini because uKristu ubunjiwe. Kudingeka i-remnant in our days. Kudingeka amasalela full of Christ. uYesu that uSidoni awumgqibeli ngalamini umamkela ngayo ube sowufakwe esikhundleni ugcinwe sisikhundla ngaphandle kwaYesu. Every day, every hour, every minute yiba ne-prayer Christ unjwa kum. Esinqabile ne-message esithetha ngoYesu. Xa uthetha ngoYesu engathi ulahlekile ecaweni. Xa uthetha ngoYesu abantu engathi yinto abayiqhelile. There are no dimensions of preaching Christ. Ngoba thina uYesu nishumayela evangelical. And uKristu xa ibunjiwe elo bandla liba ne-dominion, liyoyisa. Iba libandla elinamandla. Ngeke umuntu onoYesu ngeke uyiswe. Utimba bathakatha abalapha bafuna usibulala. Ngeke umuntu onoYesu utata ufana ayigarantii ngoKristu. Anivale sasa sipodini. Ikabashaka. Andizazi incwadi zale cawe, andiyazi le cawe iqale nini, andiyazi information about this church, but I have a man who was there. Ungandibhida xa uthetha ngecawe, ungandibhida, ungandilahla, kodwa ngeke undibhide ngoba ndandisife ethaveni, ndandiyinze eGodzilla, ndandilahliwe, umama ekhala endilahlile endijule kude until Christ. Now go back to God. Kushunyelwa ngoGideon ngoba uKristu akaziwa. Abantu baka back to God baze bazofika apha besazi uGideon. They don't know about Christ. Udayithu wentente sewuthethwa ngamandla. No, inyanga enteteni yaphela neyesithathu kumiwe kuKristu ethilwa ngoba uYesu akagqibeki
izolo kuye namhlanje uvele enye into avele enye into nengilosi sihlala naye kodwa sikwazi umcela siyahluleka sidecide ukuthi holy abavangeli babalisa ngoGideon. Christ is not there. Alika tuske awusathanda saqola sihamba ku Christ is not there. Xa uYesu ezele we back to God sawungenisa abantu apha bedubula umlilo. Ayika masaka ababuya abavangeli be-true gospel go back to God. Sidinga abavangeli abahlangene noYesu, kodwa abavangeli beleta abavangeli abadliwa ngumlilo. Babese onyana bakaJezebel, babese onyana bakaLucifer. Our God asatapa koma hasalagata leke parusikata. When uYesu ekhona kwaba umoya ulandela ulizwi ufakazela umoya usenza kwezwi. Awukwazi ukuhlula umoya ingcwele uma hlule noYesu. Xa sithetha ngoYesu siyangeniswa kwi-ministry ne-dimension of the Holy Spirit. Ibandla lingalawulwa ngamadoda kodwa ibandla lilawulwe ngumoya oyingcwele, moya wamandla, moya kaNkulunkulu, the Spirit of God. Indoda eyavusa uYesu emangcwabeni, the Holy Spirit. The Holy Spirit. Elibandla like lahamba ngomoya lingathiywa kungabaliswa. Umoya ekhona namhlanje, umoya sesiyamthiya sithi ukhona kodwa imisebenzi ayikho. Ngeke sithi umoya ukhona. Xa ekhona umoya kuvuka i-giant salaba. I feel anger. I feel anger. I feel a radicalness in my heart. Jehovah Jireh, Jehovah Sabaoth, Jehovah Balparasi, Jesus Christ, the rose of Sharon, Jesus Christ, the I am and I am. Yes, indoda yabahlolokazi, uJesu owahlatshwa ngenajala, uJesu owabethwe ngenasono, uJesu owabulawa ngenamanyala. Jesus, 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 kuye isono, kuye namhlanje, kuye naphakade. Jesus. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Back to God. Arise. Back to God. Arise. Sons of God. Arise. Kabarabashaka. Ulabashakata. Roboshakata. Rakata. Shaka barakata. Ulakasataka. Ulabashata. Woko barakata. Jesus. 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 Where is Jesus? Minister Manoshe. Why are Yesu? Why are Yesu? Why are Yesu? Jesus. Alabasakata. Robosaka. Rabasataka. Asas. In 2 minutes, I feel fire. Rata papa. Sata papa. Rapa papa. Karabahasata. Alabasata. Robosakata. Karata papa. Rakata. Sata.
Dialula, Dialaka, the church of God, the church of Jesus, the church of the Holy Spirit. Shakapa. Where is Jesus in this church? Ubu Yesu magafele magabonakale njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane umelwe. Take it. Those who are under anointing, bring them, ushers. Take it. Take it. Saka papa. Ruka papa papa. Sata papa papa. Ratatatatata. Katatatatata. Ratatatatata. Satatatatata. Rata. Open your mouth and pray. Blast in the spirit. Blast in the spirit. Blast in the spirit. Blast in the spirit. Yeah. This glory is intensifying. This glory is intensifying. This glory will manifest. Open your mouth and pray. Ulia Rabasinda, Urianda Rabasinda, Urianda Rabasindaria, Uranda Rabasindaria, Uranda Rabasandaraka, Rikanda Rasindaraka, Rinda Rahanderia Kanda, Urianda Rabasindarakata, Randa Rabasandarakata. Intercessors, come on. Ula Rakata. Let us push the agenda. There is glory. There is glory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. If you are an intercessor, if you are an intercessor, I'm a daughter. Your days are numbered. Jesus is rising. Saka Barata. Hulaba Sataka. Karabasata. Rakapasata. Rakapasata. Jesus. Robosata. Kurabasata. Rapasata.
until the presence ibe tangible, until the presence ibe tangible. Sibeke izandla kwabagulayo baphile. Saka nizobona miracles, signs and wonders. Sula bahasaka rata papelia sula basaka romo sata kasha rata pasaka masa rakata. Let us promise izandla. There is a miracle. Ayenzeke family yakho. There is a miracle. Ayenzeke bantwaneni bakho. Abachayi huka. Abefundisa abaya. Si-intercessors eziya. Si-evangelists eziya. Hey, vula umlomo wakho. Uthi xa ndibuye ekhaya ndiyohlangabeza abefundisi ngoba basela utywala. Those are pastors. Open your mouth and pray. Rakasata. Oh, la matera balibro shata. Relabako shaka barabazike. Embrelabako shaka bambeli ato. Relabashata parabaza. Embrelabashapareato. Empataka barabazike. Entelekata barilabashaya. Embrelabashatapa. Embrekapo shekebala. Yes, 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 yes. Holy Spirit, baptize me. Thank you, Jesus. If you have a prayer, othi namhlanje ndiyayijoyina le army to destroy the system of Jezebel. If you have that prayer. Number 2, ubune prayer at Lord Jesus, yakhelwa kum. Lord Jesus, ndakhele kweli bandla. Lord Jesus, I want to be the part yalento yenzayo. Quickly come here. Osambulawo. Sulabashaka. Lift up your hands. Rupa Satape. Alabasikato. Come Santapa. Holy Spirit, baptize me. Yes, Lord. Fire. In the name of Come upon me. Holy Ghost. Equalize. Yes, Lord. Sulabasata. In the name of Run for your life. In the name of Tome Sahata. Rada Pesulia. Osata. Karabasata. Robosata. Fulumlomo wako. Ungabheka useduze kwakho. Wavala amehlo. Travail in the spirit. Travail in the spirit. Travail in the spirit. Travail in the spirit. Jesus. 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 Back to God. Jesus is alive. South Africa. Jesus is alive. Eastern Cape. Jesus is alive. Akekho engwabeni. Akekho kwelabafile. Akekho phansi komhlaba. Wohlula ukufa. Wohlulela abafile. Uyaphila. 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 uJesu uyaphila. Otata befundisa phela bese ngaphambili. Jesus Satapa Kuli amama shika la basaya Shendele kora basika Kula bashanda Likapora sata Hila basata yako. Open your mouth just for a few seconds. As you are praying, opening your spirit, there is an impartation. You are being adopted to the army of the sons of God. You are adopted to the church that is written in the books of God. You are being adopted. You are being transferred to the church of the firstborn. Imanta Elizo
elokugqibela emhlabeni, ibandla elakhelwe edwalweni, ibandla elingasugoba kuJizabhele. There's an army usengxakini uJizabhele, ngoba we are taking the church back to the rock, back to the rock. Kudala lisebantwini, kudala lisezandleni zabantu. Let the church go back to the rock. Let the church go back to the rock. Yalabashataya, Kurabashata, Likapaya. We are rising as a remnant in the last days. We are coming as a remnant in the last days. We will not bow to Baal. Kurabashanda, Tata Tata Tata, Shatalamanda, Tatalamanda, Tata Tata Tata, Tata Tata, Unamanda Teteluayo, Unamanda Kululiwayo, Tatalamanda, Unamashila Mahaya, Ulabashata, Rababosataya, Kuna Mashandela, Ilakosata, Libabashande, Riababosata, Kurapakasata. Arise, Ilabashataya, Kurapaya, Ilabashataya, Kurapakosata, Ilabashataya, Rapasaka, Isamakuliaya, Simoning Onyana Nentopi, Bepagama. I see the sons and daughters rising. Kulabashata la mama, Rakapotaya, Inamakoshande, Librakashata. Oh, Kondele Meshandele Bebosa, Lebrakashataya. Kuna mashandele Messiah, Lakadia Shina. Jesus, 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 He is exalted above the kingdoms, above the thrones, above the powers, above the rulers. Uphakeme, liphakanyisiwe igama lakhe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Akekho kwelabafileyo, for it was impossible for the agony of the grave to keep him from the dead. Walehluli thuna inkosi ephakemeyo, inkosi ephilayo. Can we lift up our hands in worship? Sizombula, sizomdumisa for 60 seconds. Sikhahlele kuye. Akekho onjengaye, akekho ofana naye. Uhlala esihlalweni, isihlalo sokulawula lelikaYehova. Ihlabathi nenzaliseko yalo, abamiweyo nabakulo. Uphakeme,
lizohlula uzulu, lizohlula ihlabathi, athi amadama namanzi abeyene sekhona. Ingonyama yesizwe sakwaJuda, indoda eyaphohla esiphambanweni kwaqhekeka amadwala, indoda eyaphohla eGolgotha ilanga lafiphana, indoda eyaphohla esiphambanweni kwavuka nabafileyo. Uyabhala uJohane uthi ndingu-Alfa ndingu-Omega, bendifile ngokuthi Rhobomi sizothi ekuseni uyaphila, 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 uyaphila. All power belongs to Jesus. All power belongs to Jesus. We are here as his army. We are here as his witnesses that he is alive. Kunamashaya, kunabashataya, hilabashekepea, rakapotaya, hilabrakoshata, namamorababoshika, kurabashata. Wenothi namhlanje ekuseni ndifuna ukuxolelanisa noJesu. I want to recommit my life back to Jesus. Dilapha kule convention, I've come as a backslider. Abantu abandazi, ndinxibe njengabo, ndicula njengabo, ndisajayiva njengabo, kodwa I am a backslider. Buya mntwana, buya. Ngicela ubaleke njengomuntu ophambeneyo. You came home knowing ukuthi le convention kuwe it marks a restoration. Lokuzibuyisela enkosini. Suka lapho ubaleke, I will wait for you. Seliphelile ibesa for 30 seconds. Suka lapho izapha ngaphambili. Uthi mina ndifuna uJesu. I want Jesus. Baleka, baleka, baleka until uzofika apha phambi kwami ndikubone. I want to pray for backsliders. There is a mercy evuliweyo, kunesandla senqeba esiphezu kwethu esibiza ababethekileyo nabawileyo bebanjwe lusitshaba babuyele ezonweni. Namhlanje ekuseni ithi inkosi lo muso ongaka wanele bonke. Come, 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 come to Jesus. Come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus. Baleka izabu Yesu, baleka, khawuleza, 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 come running. Isikhathi asekho nabo abantu bayeza, izubaleka, baleka, baleka. Come to Jesus, come to Jesus. Come, come, come. Come to Jesus, come to Jesus. Come, yaziwe ecaweni njengomuntu osindisiwe kodwa andisasindisiwanga. Ndifuna abantu abanjalo. Come, come. Come to Jesus, come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Phakamisa izandla zakho senzele umthandazo ngokukhawuleza. Come to Jesus. Come, come. People are coming. Khawuleza. Khawuleza sesiyavala. Baleka khawuleza. God bless you. God bless you. Come, come. Come, come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Lift up your hands. Bavala amehlo akho wenze lo mthandazo from the bottom of your heart. Uminisha ithi Nkosi uYesu, namhlanje ndive izwi lakho. Ndiyakholwa uba uyinkosi, ndiyakholwa uba uThixo wakuvusa kwelabafileyo. Namhlanje ndiyazinikela, ndiyakwamkela ngenenhlizweni yami ba inkosi nomsindisi wempilo yami. Olele zonke izono,
endizenzileyo ngihlambe ngegazi lika Yesu kube mhlophe enhlizweni yami. Ndiyatsho sukela namhlanje isiwoko, ingcwaba, usathane namadimoni abasenamandla phezu kwempilo yami. Ndikhululekile, ndisindisiwe ngegama lika Yesu waseNazaretha. Amen. Ndiba wenze lo mthandazo usindisiwe, you are born again, izono zakho zixolelwe, weza